слушатели Румынского программы программасы Девам Этери, она кодирована на Джирасунда, у Ле Рухумзно Котерген, Еранеден Леде, где Менсы Злерна, Бугунки, Мусафар Лермазнин, Тан Штурмага и Стем, Бзун Темле, Ватан Маздан, Карачуль, Айлесы, Бахланды, Улар, Мисс Карачуль, Ютуб-канал Нам Тесис Челере, Керес Уларна, Сиям Лаех, Бу Алия Ханум Карачуль, Асан Карачуль, Ве Ютуб-канал Нам Иштрак Челере, Назлы Хатиджи, Эльмаз, Ве Гирей Хан. Сиям алейкум. Алейкум. Сызны каналымызны сиереткенде мен айретте қалдым. Бөле бір айле, халқымызда өле бөліктен бөлік файда кетіре. Шын үшін насыл мақсады ле ютуб каналыны тесі сеттіңіз? Селам алейкум, сайғылы Елмаз ханым. Селам алейкум, сайғылы сиерджилер. Сабақ шерифлеріңіз қайырлы олсын. Біз бек мемнуымыз, бек сауымыз біздің канал ақында бөле бір рубрика хабер неттігіңіз үшін. Шыны біз өз каналымызды насын тесіз еттік. Баларымыз әнді интернетте аннамаға ве интернетте қарыштырмаға башлаған соң, біз бір шей фархеттік ке ақайымен. Ана тілінде, хрым-татар тілінде балачықлар үшін әгіленжелі, еді осын өгіретіжі видеолар YouTube-та бек аз. Біз істедік ке, баларымыз YouTube-та башқа тілілердегі видеоларыны дегіл, ана тілінде видеоларыны бақсынлар, сейретсінлер де. Ама ошей фархеттік YouTube-та бек аз ана тілінде. Эгленджелі да чоқ, эгленджелі шынды балачықлар үшін эгленджелі видеолар, әлбетті олар бақмақ сейлі. Оның үшін біз бөлі қарарға келдік, біз өзіміз каналы япа біліріз. Біз өзіміз ача біліріз өзімізе каналы бе бөлеліктен. Міз Карачуль дейі. Асында оның адын баштан Назды Хатиджи Елмаз қойжақ едіқ. Ама соның дүшіндің бек өзің олыр, балачықлар тапамазлар бекі. Біздің сойадымыз Карачуль. Міз Карачуль адыны қойдық бөлеліктен іште мейданға канал келдік. Балачық. Пек гүзелі ғайыңыз, машаллах. Ама кім видео чихара, кім монтаж япа? Чоқсу видеоларыны мен чихарам. Ама монтаж бізде бабамыз, Асан япай бетті. Байызден іштек назды да істесе, о да башлай чихарып бақмаға, іште блогер ола о да бізде. Іште, ама мен чоқсу видеолар мен чихарам, бабамыз монтажны япа. Енді балачықлардан сұрамақ істейм. Сіз бегенесіңіз мөле іштрак әтмеге? Насыл бұл процесс кече? Насыл бұл видеоларыны япасыңыз? Меселі видео шығара жақта, мен Елмаз ханым балаларымен енді лафетмеге башлайым. Аджиба, балачықлар не ақында? Насыл видеолар көрмек істереді? Не айтырсыз, Назыр я Хатиджа, олар мана енді ярдымжы ола, Елмаз ханым, олар енді мана сөйлейлер, ана кел бөйле япай, бөйле япай, бөйле видео чықарай, мезіре балачықлара бумер ақлы олыр, кел бөйле видеоны чықарай, де, олар енді мана ярдымжы олалар, Елмаз ханым. Еді күзе, я каналда насыл рубрикалар тағдым әтілі? Шыны біздің каналда, ән башындан біз башладық шиырлер рубрикасы бұл ана тілінде балачықлар үшін. Балачықлар ана тілінде шиырлеріні ішітсін дейі шиырлер рубрикасы бар. Екіншісі бізде спорт, бабамызда жоқ спорт ән оғыраша бізде. Үшінші рубрика бізде милли емеклер. Біз істейміз балачықлар өз милли емеклеріні білсінлер. Өз милли емеклерінің насыл япылдығыны көрсін бе. Соны білесіңіз, мерақлы ола. Балалар емек ашыларыны япса, мерақлы ола. Дан мерақлы ойлы видеоларыны бақмаға. Шымды есе ені рубрикалар біз мейданға келе. Бізде бірінші сұо ана тіліні өгренеміз дейе. Ені сөзлері біз өгренеміз өзіміз. Ені сөзлері әп бірлікте, бізді әп сіннен бірлікте бізді олар өгренеміз.
Дам бір рубрика. Тапмачалар, сөйек япмайы рубрикасы. Тапмачалар рубрикасы шыны япайжамыз қызмет олса, ана тілінде тапмачалар. Беда бір рубрикамыз бар шынында. Насы рубрика? Хабарлер бұл, да? Хабарлер, не ерде, нас концерт олажақ, ханда біз бар болды. Бір екленжелі видеолар, Асан, бұды ені шынде рубрика бізде. Екленжелі видеолар, балачықлар үшін екленжелі видеоларны чықармаға. Чүнке білесіңіз, балачықлар ервақ шыр дінемек істемейлер. Олар істейлер әгіленжелі видеолар бақмақ. Оның үшін біз өле қарар алдық, әгіленжелі видеолар япмақ. Сондан бір проект бар, япмайы бар, бұл бұтын қырмы кезіп, балай, бұтын, балара бұтын шерлеріні көстермей істей. Смет олса, ава ашылса, іш... Қырмақында қырмы кезіп, қырмын чешіп ерлеріні, шерлеріні көстермеге, ода бізім... Ода бізім штек планымызда бар, Смет олса. Әлбетті ке, мен машала дейім, әве ғұрырланам, бөле халқымызда бөле инсанлар бар ке. Тіліңізді керчектенді қайғырасыңыз, ве шыны сізден сұрамақ істейім, мұна сіздің әвлятларыңыз ана тіліңізді лафете, тіліңізді лафете, бұндан да ғайры сіздің бұйық қызыңыз әнді мектеп ке қатнай, мұна тіл мүйтіні насыл яратып олдыңыз? Әлмаз ханым, білесіңіз мі, ішінде насыл яратып олдығы, мен сізе сөйлейім өзімін. Мен Қырымда доғдым, 85 сенесі. Бізде башқа тілде лафетмек әвде ясақ әді. Мен сізе доғырсын сөйлейм. Бізде бабамыз, анамыз башқа тіл, бізде әвде еқ әді. Тен ана тілі. Бір тіл бар, ода Қырымда тар тілі. Бабамыз пек сөгер әді, разы олмаса әді, бір сөз қошмай разы олмаса әді. Штек, мен өлі тербие көрдім, башқа түрлі білмейміз біз, анайсыз, біз Қырым татарлармыз, біздің бір тіліміз бар. Башқа варианты оның ең. Бізім балалар керек лафетме ана тілінде. Ана тілі бізде Қырым татар тілі. Оның үшін, іште, насы айтайым сізе. Сенсе де, сенбесе де, бір тіл олажақ. Башқа түрлі біз түшінмейміз. Біз Қырым татарлар, демек ке, біз керегік ана тілінде лафетме. Ана тілі бізде Қырым татар тілі. Оның үшін, бізді балачықларымыза, ана тіліне, іште, нас бала доғанда, меселі, мұна Герейхан, бір бейеді айлық, о, лафетмеге білмей, ама ана тілінде әрші аннай, іште, бізім каналын мақсады да о, балачықлар, динлеп-динлеп ана тілінде лафлары, қонышмалары, алышаджақ құлақлары, де аннамая, бедаға сонра лафетмее башлайжақ. Я сіз өз арамына Асан Бенин ана тілімізде лафетесіні сөйлемі? Әбет, оны да мен сізе сөйлейм. Біз Асан әвлендігімізде, бізім арамызда іч бір түрлі, біз қазақша лафеті үрікті, өлі бір фикір біле еқеді. Бірінші күнден біз таныштығымыздан беріле, біз ана тілімізде лафетмей башладық, де оның, дедігін кебі башқа варианты да еқеді. Мен дүшініп оламайым, насын мен өз аят құрачақ адам мен башқа тілде лафетежем да, балларым менің қазақша меселе лафетежем. Өлеші олмай, мүмкін дегіл қымтатар құрантасында өлеші. Оны мен әркезе сөйлейм, әркез менің фікірлерімі біле. Қымтатар құрантасы керек, қымтатар тілінде лафетме, ана тілінде лафетме. Оның үшін, сон білесіз ма, мен істейім аналарға ішінде бұнда сөйлеймін. Нечін ана тілі дейлер, белкі ана бұ севгейі ашылай, құрантада, ана белкі бұ тербейі вере. Оның үшін бұ демекі аналарға бір, насыл дейін, ана керек, баба чалыша, баба ақча қазана, бабаның чоқ ішілері ола. Ама әршіні, демек сейім, ана керек епмая әвде құрантада, о мұйтіні яратмақ, Өсевге ашламақ, балалар ана тіліні ұмытмасыңдар. Ана тілінде лафетме башласыңдар. Оны демек істедім. Әлі ғаным, бағыңыз, біз білеміз ке халқымыздың пек әжінықлы тарихы бар. Ве бүгін ке күнде халқымыз пек әзіет чеке. Мені дегершілер тәжіплендіре, базы әйлелерді, әлі де бүгін ке күнде
20 февральна Номан Челебидиханын хатырасы дегилде совет ордусу байрамы киби кайт этелер бабаларыны кайрылалар. Мага бу бүлешлер пек терс келе. А бу Георгиевский шеритлерни кийелер бизим эвлиятларыбыз. А бүле аналарга, бүле аналарга, бүле айлелерге не айтмага мүмкүн? Билесиз, Элмаз ханым, мен билесем, олар аннамайлардан бу дурусун айтканда не маная келгенини бу шыйынын. Бизде да более шейлерден биз каршылашабыз бунда элбетте. Шине эркездан эр шийден хабери жок дан дейм. Ама бизде да бар бунда кечен иште 23 февраль күнү бизде бу шыйынын каршылашты. Бу байрам кайда этилсин дие, мен дедим жок, бу биздин байрам күнүбүз дегил. Биз бу байрам, биз бу күнү кайда этмейби? Бу биздин матем күнүбүз. Номан Челебидиханын өлтүргөн күнү. Буну эркез энди билмек керек. Мен күчүк болганда эбетте о вакыт мектептерде иште генеде зорлук менен о байрамы бизге кайда этмеге мажбур этеди. Ама шинди вакыт дегишти. Энди адамлар, энди инсанлар биле энди. Аллага шүкүр, чок бар шинди информация деген дайын. Энди биз билемиз, эрши интернеттен окумак мүмкүн. Ве инсанлар керекле окуй билмек. Хым татар тарихы үчүн 23 февраль бу пек ярамай күн. Биз уну кайда этмемек керекмиз. Бу дедим кебе биздин муфтиимиздин Номан Челебидиханын өлтүргөн. О, не тарафтан, а казах аскерлер тарафындан күн. Он үчүн бул матем күнү биз үчүн сайла. Онун үчүн эрке саннамак керек. Бул адам биз үчүн бек муим бир адам эле. Ве биз о күнү кайда этмемек керекмиз. Шынды дүнлейм, шынды айрынды қайт етмек істер едім ки, бөлі әлелер әлбетті ке халқымызда чоқ олсын, бөлі әлелер олса еді чоқча, мен білесе бізің вазиетіміз белкім башқа олыр еді. Векеліз шынды YouTube каналына қайтайық, бұна бұл ел ішінде бұйықтен-бұйық ішлер епасыныз, біз бақтық сізің программаларыңызны керчектен де пек мерақлы яйынлар епасыныз, ама насыл қиынлықлар ең раз келесіңіз? Қиынлықлар чоқ бізде. Ем бірінде іш адамлары мұрадеттай олмақ істейім. Ола жақша қол тұтсын бізің каналымыза, құр бізің каналымыза дегіл әбі. Боле проектлерде яш балары яш несилинен үйретмек үчүн, ана тилин севмек үчүн каналларыбызга дагы айтмайсыз. Эң биринчи бизде ашын не болмай керек? Гүзелче камера болса, гүзелче биз видео чыгарабыз. Бул кол тутсалар, чок сал бул. Дагы айтмайсыз. Бул вазиетлерде адамдар Обор, не айтмайсын, чокча иштирак этсин, 18 майста, 23 февраль, байрак күнү. Эпс адамлар топланса, хорантада айтса, бул ураза байрам, бул курбан байрам, матем күнлөрүбүз, байрам күнлөрүбүз, балалар билсин, балалыктан. Башка байрам биз үчүн жок. Яны ыл 1-чи, 9-чи, башка 23 февраль, бул бизге байрам деги. Булар эчин унутмай керекмиз. Бізде өзіміздің байрамларымыз бар. Құрбан, ораза, байрақ күні и әрбір бала білмей керек матем күндері. Біздің фаджаларымыз күндері 18 майыс ве 23 февраль. Еш адамлар қол тұтсын бөле проектлері. Құр біздегіл бар башқа проектлер, күчік проектлер болсаңа. И балалар бақай Лале канал, телеканалда. Ютуб каналда каналлар аз. Вот ярдым этселер бізе чок мемнун болорук. Менде десем айтмай Элмаз ханым. Шине биздин пек аз абонемиз бар. Крым татарлар бізге билмейм. Я да енді белки эркез аннамай насыл абоне олмак керек. Я да не. Пек аз бізі крым татарлар бахалар. Ама біз бу канал крым татарлар үчүн япамыз. Башка милетлер үчүн дегил сиз анайсыз не демек истейм мен. Он үчүн мен Риджада буынан бакыңыз биздин каналыбызга. Биз сизлер үчүн жакшы, гүзел, мерактуу, белгиленген видео
yapmağa tırışamız. Yedi fikirler olsa yazmış. Balaçıklar ana tilinde videoları korsunlar diye. Biz her seferinde videolarımızı dan yakşı yapmağa tırışamız. Elbet biz profesyonel değilmiz. Aman yakşı video yap bulamay. Ama biz de ogreniyemiz. Ой, с хаталарами да без догрения мы, без курьемы. С хаталарами за куртины съязны, без аннатан, сулины, нас не от мамы скирит. Сон дам брошеняет мой стим, без ден назовте минусовка лав. Музыка асу ее хранца там же. Крым татар музыка асу. Бэнни хандания моя, канала хой моя. Удава, сопровождение, видео на сопровождение я мой стисте, музыкальный брошеё бізде. Минусовкалар олғанда бүзелі оларды ма? Не да, Найтайын. Кемсе білесіз бі, біз бүсіне өлешіне қаршылаштық. Адыны сөйлемейм, ама бір инсан бізім каналына страйки, білесіз өле, видеою сілмек үшін страйки аттылар, өлешілер олмасын. Біз ярама біші япмайық. Біз істейміз, Балачықлар ана тілінде видеолар да қалсын YouTube-та. Балачықлар хрым татар сөзлерді YouTube-ға кіргенде ана тілінде видеолар шықсын дие. Оншын қол тұтпыз бізге еркезге мұрачатта болына. Япманыз өле канал үшін ерамайшылер япманыз. Чүнкі біз чоқ чалышамыз, бұл каналын видеолар чалышсын, ве бұтын хрымадар қалсын, ана тілінде балачықлар видеолар бақсынар дие. Насаса ана тілімізде біздің балачықларымыз бақып, огренсінлер ве тіл мұйтына яратмаға тырышсынлар. Ве шынды сізің еблятларымыз мен білесе бірчоқ шиырлер біле ве бүгінкі сабақны да ераштыра білелер. Бұйырыңыз. Сивемся на гузерхаран, там я там пел тебе, ханда варсан, ханда бахсан, джинетки бы эрбэлье. Бахчаларын бахварында жузум анут ве алма, копки еткен даварында, берут тойман бетауна. Ашырыг бетмес ве чулерэнде. Лялар дуар хойвар мандай, арзы хызнын сачларында тангел дыржа параудай. Севемсіні? Севемсіні көзер ханым, табиатым пек жүрбе. Ханда варсан, ханда бақсан, бақсан, дженет кебі әл бүрген. Ладам, я маға тұрған лам, сендай. Ялар бойына теңізге мен барсам, кімнің теңізі деп егер сұрасам, бүсенің теңізім дер мана тағалар. Бүсенің ватаның деп айтырлар олар. Елелі қаш-қашлы чөлерге мен түшсам, Кимді чөлері деп егер сұраса, бүседі чөлері дер бада тұрғайлар. Бүседі батады деп айттырлар олар. Ейджан мен бахам ве гүлі қуана. Туған ер, топрағым, сен азисын мана. Коқсынлық ен керіп, бар сесім ен айттам, мен сенің омұрлік әвләдім, ватан. Айтты антыптен, Насасан. Антыптен, да? Антыптен, да? Айтты. Антыптен мен, милетімнің ярасыны сармаға. Насын олсын бұзавалы қардашларым чүрісін. Олар үшін өкінмесем, қайғырмасам, янмасам, юрегімде қарақанлар қайнамасын, құрысын. Ант әткенмен шуқа
сөйлесіппеген. Насын олсын бұзавалы қардашларым жүрісін. Олар үшін оқылмесем, қайғырмасам, янмасам. Жүрегімде қарахан, көздерімде аққан яшылар, дедядыңыз қан болсын. Ант еткенмен, сөз бергенмен, милет үшін өлмеген. Билип, коруп, милетімнің көз яшымны сенмеген. Білмей, кормей, бин яшасам, құрыл, тайлы қан болсам. Кені бұркүн мезар жылар, келер мені көлмеген. Ах, анам, деп сөйледім. Ах, анам, деп сөйледім. Мен анам. Ана. Не де бізді бубай сөйледім? Сөйледім ба? Сөйледім. Бізді бубай. Не де бізді бубай? Бағып сөйледім, бағып. Не де бізді бубай, түкі көйді ұйықыла. Анам ұлды жанады, тәде ауылым басапты. Сетека тети хлеб, приадала бы те хлеб, я клитер хайвал, тесу. Ой, найла. Бахынс, эй, балалар, хайтып келет турналар, узаклардан. Уж кезек не сайтала. О, удалу ямадлар. Удалу ямадлар. Әретті қалдырдыңыз сізге. Сіздің әмлетлеріңіз кетсектен де пек бақытлы, чүнке сіз оларға ватан сергісіні ашылайсыңыз. Біраз бақытлы. Әмлетімізге де бұны яшатмаға, өгіремеге тұрышасыңыз. Білесіз, мен сізге жан еректен минидарым. Чүп сағ олыңыз, дүгір олсын, ве ішіңізді мұвапақайетлер олсын. Сағ олыңыз біздің программамызға қошылғаныңыз үшін. Эльмаз ханым бағышса, іштесің сіз? Эльмаз ханым. А мен сейм, шынде бұнда халқымыза, біз, өз милетіміз үчін, Хырым ватанымыз үчін, бір шелер япмақ істесек, Хырым татар құрандасы үчін, мен шынде бұнда әркес үчін айтам. Біз өзіміздің Хырым татарымыз дие сайсақ, біз керекміз ән азындан, өз құрандамызда Хырым татар мұйтыны яшатмақ. Ана тілімізде лафетмек, бе балларымызды өгіретмек. Ән күчік шей, біз не епа білеріз өз ватанымыз үшін, о ана тілінде баллары лафетмеге, өгіретмеге. Бұ пек күчік шей. Инаныңыз мұна. Әр Хырым татар құрантасы, өз құрантасында ана тілі мұйтыны яратса, бе даға сонра оны еп яшатса, инаныңыз, біз бішелер яп болыр. Ама, йоқ, мен аннамай, мен семейм лафетме. Сен бұ шведе лафетес, мен сен аннамайм лафетме. Бұ пек яныш сөзлер, ойлы олмамақ керек. Кем насыл олуй, епсі өз шевесінде. Мұйым олан ана тілінде лафетмек әвде балачқа. Мен меселі өз құрантамы әр шеведе біз лафетеміз. Созу қач варианты олса шевелерді, мен әпсіні балларыма сөйлейім. Баллар менде әр шевеі аннайлар. Оның үшін не істейім айтмаға? Біз бөлі, ама біз тілімізі ғайып етсек, біз халқ оларақ та ғайып олажамыз. Сіз аннайыз сөйші, оса ең. Бұшы аннамақ керек әнді. Ама Аллаға шүргені де, Эльмаз ханым, бізде мұнда бейік оларда, бек чоқ яш құранталар, ана тілінде лафетен, Аллаға шүрлер олсын, ұтанмай, қорқмай, ана тілінде лафетен құранталар, мен білем. Чоқ конкурслар бар, көбеле конкурсы, баша конкурслар, анда іштірақ әтсіндер, бек файдалы, арманшыға язылсынлар.
Арманчықта пек чоқ малыма чықты. Доғыру. Бір дәне бізім қырымдадар бала несі мәжмуасы бар. Она да кемсе язылмай. Она да нағадар 4000 абонет еділер олды. О, пек ұтанылачақ бір рахам, доғырсу сізе сөйлейді. Бір дәне күчін бізім бала чықлар үшін мәжмуасы бар. Біз меселі, ечен сене 4 дәне е язылған едіқ. У сене тік аранчық пара несінде неже, 3 дәне е язылдық. Ер бір баламыза бірер арманчыға біз языламыз. Ер сене. О, қадар палы шейдегіл, оны ер кез олы берме. О, қадар мерақлы шейлер анда бар. О, қадар шейлер, о, қадар малыматлар өзер қымақында анда бар. Оны істедім айтмақын. Насқаным. Чөк сау болыңыз, бөле гүзел тілекеріңіз үшін, бөле первасыз олмағанларыңыз үшін, бұл сізге жан жүректен минидармыз. Сізді сау болыңыз. Сау болыңыз.